Cada vez somos menos los que fuimos, que cada vez somos menos lo que fuimos. ¿Qué quedará después? Algunos nombres. Imperio industrialetik eta espektakularen makinariatik urruti. Que echándose sus raíces al hombro, se arriman a la orilla del mar. Deseamos irnos, aunque también pretendamos quedarnos un poco. Joan eta ohiko mamuak gurekin etorriko direla ez bageneki, joan ala geratu. Hasta cuando es insoportable, la vida es hermosa. أما الكتب المفتوحة فهي بمثابة سفن. To confront the white whale in an endless struggle with no prospect of victory. Inventons les chansons qui ne chantent pas les marins. Euskal literaturaren munduan leku garrantzitsua duen idazle iurretarrak ez dio inoiz uko egin bere jatorriari. Ekitaldi honen bidez gure eskerronak aitortu nahi dizkiogu. Mercedes Sosa handiak kantatzen zuen bezala, gracias a Iurreta, que me ha dado tanto, guretako bereziki importantea eta esanguratsua da gaur dokumental hau hemen Iurretan aurkeztea. Eta sekuentzia grabatzen hasi aurretik, dinozte, holan jota dinozte, ikusi oso rapalien dauen liburu hori, eta ze liburu, eta Iurretako dantzariak liburua. Aiki jamaman berbeti eberabe, korapilo bat da, halako korapilo batzuk ez bizinaz.